Dwi'n cofio darlithydd yn gofyn i mi pan oedden ni'n cyfweld i fynd i'r brifysgol be oedden ni eisiau gwneud. A dwi'n cofio deud fo'n syth mae ysgrifennu opera. I'm thinking of changing it to a para instead of para here. So it's a para. Dydy stori gan ôl habith yn paran hir as Because it's more natural to say. Ac un o'r pynciau oeddwn ni ydi syrthio mewn cariad o fo oedd y tŵr gan Gwelyn Parry. Dwi'n meddwl bod yr ddrama ei hun yn anhygoel, bod ni gymaint o stori mewn ni, bod ni gymaint o emosiynau a themau. Ac oedd hi jyst yn gorwedd ei hun yn naturiol, jyst i'w newid, i'w addasu rhywfaint i fod yn opera. But they truly come together later on. Oh yeah. So page 17, dim cyfrin allan. Yeah. Because that's one of the places that you do sing together. Yeah. Absolutely. But still not quite in harmony. Oh, no. Never in harmony. Ac gyda help y creadigrwydd Gwynedd a Theatr Gerdd Cymru a'r Theatr Genedlaethol, mae jyst yn mynd i fod yn anhygoel o gael gwireddu y freuddwyd hynna ers nifer o flynyddoedd.